2, 3, 4. Anak urang nan jolong gadang pai marantau ka tanah jauh menuntui ilmu jadi sarjana ampe tahun denai bajanji jomandeh kanduang tamai sikola tapi apa yang nan kadayo skripsi nan alun selesai juo iyo mande tolong jodoa mudahkan juo jalan denaiko Tuhan kuaso tolonglah denai merubah nasib mencapai cito biar abi badan denaiko arode untung kedatang juo. Anak urang nan jolong gadang pai marantau ka tanah jauh menuntui ilmu jadi sarjana menuntui ilmu jadi sarjana